everyone. ສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າຄັບ ເຊົ້າວັນອັງຄານ ອາກາດດີນະຄັບວັນນີ້. Inspector General. Inspector General. ນາຍທະຫານຝ່າຍທະເລ. Inspector General. Inspector General. ນາຍທະຫານຝ່າຍທະເລ. Historian. Historian. ນາຍທະຫານຝ່າຍປະຫວັດຕິສາດ. Historian. Historian. ນາຍທະຫານປະຫວັດຕິສາດ. Historian. Historian. ນາຍທະຫານປະຫວັດຕິສາດ. Finance and Accounting Officer. Finance and Accounting Officer. ນາຍທະຫານຝ່າຍການເງິນ.